den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Moro moro bon dia, bon bini awe riba djobièrnè ki 22 di yanüari 2021 den bo programa Awe. Si awe si mensa awe si e kama gana mi di tur banda, oh my God, ainda mi ta pone un tiki dezi, pero nos ta ei ku hopi energia manera semper pa presenta bo e programa di awe. Mi ta spera ku abo tambe lanta ku hopi energia pa bai den loke ta un fin di siman mas. Den e aña 2021 aki, pero promé ku yega e fin di siman, pa nos ban saka e mas miñó i disfrutá di kada ora di e djabièrnè aki. Great ku nos ta huntu atrobe pa nos ban kompartí esun ora aki, pa nos ban interkambiá di pensamentu i trese bo tambe informashonnan i tambe videonan un tiko pekuliar, manera nos ta bisa, pa asina nos por hari huntu tambe riba e djabièrnè aki. Un felis mehinta, mèrdia, tardi, anochi, un felis mardugá na tur ku ta sigui nos a traves di e página di Facebook for di Kòrsou, Aruba, Saba, Statia, Hulanda, Merka, kualke parti di mundu i tambe tur esnan live awor aki huntu ku nos den riba e página di Facebook di Dutch Caribbean TV. Danki pa sigui nos tambe a traves di e página di Instagram di Awe Bonaire. I kòrda semper si bo ke kompartí algu ku nos, gustosamente nos ta risibí esei a traves di awebonair at gmail dot com. Sí, i bo lubidá di bisa at, bo ta bis'é asina mes, at na papiamentu. Dus, danki pa Jeff ku a bai hasi investigashon pa mi i ku nos por bisa na papiamentu bo ta bisa at òf bo tin ku bisa rabu di makaku. Hahaai! Esei ta sona pret, no? Awe bonair, rabu di makaku. Haha! Ma mi sa ku nos ta iba nos hari huntu riba e djabièrnè aki. Pero promé ku nos ban sigui kompartí, nos pone sonrisa riba bo kara pasobra esei sigur ta algu ku nos ke logra ku e programa di awe. Nos ta ei pa informá bo tambe riba e sifranan ofisial di kasonan registrá relashoná ku Covid 19 na Boneiru. I nos tin ku bisa, i mi pregunta ta, nos ta ban kambia bèk ban nivou tres, nivel tres? Ban chèk e sifranan ku mi. Huntu promé sifranan ofisial te ku ayera 21 di yanüari 2021 ta indiká ku nos a baha bou di 50 kaso aktivo pará eksaktamente na 47 kaso aktivo di Covid 19, 350 kaso positivo te ku awor aki, 300 persona rekuperá, un total di 3998 tèst ku a wòrdu hasí for di mart aña pasá te ku awor aki. 124 persona den karentena i ya, un bon notisia tambe banda di ku nos kasonan aktivo ta bezig ta birando ménos ta ku un persona a rekuperá i òf ta a lo ménos a sali for di hospital i nos tin tres persona awor aki hospitalisá en konekshon ku covid 19 di kual dos di nan, esei si ta preokupante, ta den kuido intensivo. Pues, nos ta keda vigilá e sifranan aki tambe i wak kiko ta bai ta e desishon di Gezaghebber di Boneiru, Edison Rijna, riba su dekreto ku el a saka nuebe di yanüari último kaminda ku a intensivá e reglanan ku mester tene kuenta kuné ku awor aki ku nos kasonan ta basi esaki tambe ta bai ta pa un nivel mas liviano. Si nos ta keda pendiente, esunnan si ku no ta bezig ta baha nada, pero al kontrario ta bezig ta oumentá nan medidanan ta na Hulanda, paso einan Tweede Kamer ta bezig ta eksigí di gabinete demishonario Mark Rutte pa bini ku un avondklok. Esei ta indiká ku pa ekis ora Manda un toke de keda. Pa ekis ora no tin mag di tin niun hende mas riba kaya i nan ke pone esaki pa nuebe or djanochi. Pues nuebe or djanochi tur hende mester ta paden pa asina evita ku e virus ta sigui plama pasobra awor aki sigur un di e insertidumbrenan na Hulanda ta si e variante britaniko di covid 19 tambe ta aktivo na Hulanda. E situashon einan si ta di. preokupashon, mirando tambe ku KLM a anunsiá ayera ku tur su buelonan lehano, dus verre vluchten, e ta bai kanselá tur esakinan en bista ku asta nan personal di di kabine tambe mester entregá un tèst negativo di PCR PCR na momentu ku nan ta bai sali kualke destinashon. Pues esei ta indiká ku si ami ta un piloot òf un stewardess, steward riba KLM i mi bai hasi e tèst i e sali positivo, mi no por subi KLM. Pero mi ta traha riba KLM, pues KLM ta bisa e ta un risiko demasiado grandi pa nan, p'esei nan ta bai anulá tur nan buelonan leu. Esei ta indiká tambe ku nan lo stòp di bula pa e parti hulandes karibense di Reino i tambe pregunta ta e ta indiká tambe ku nan ta bai stòp di bula ku e buelonan vrachtvluchten manera nan ta yama nan, pues ku ta trese karga pa nos islanan. Si esei ta e kaso, e si e situashon ta mas alarmante ku nos ta pensa, pasobra manera nos sa sigur na Boneiru aki nos ta risibí hopi di nos karganan pa loke ta fruta, flor, berdura atrabes di KLM su buelonan di karga. Pues esei tambe ta un notisia ku nos tin ku keda pendiente kuné, rekordando nos kada unu ku si nos tin kualke pregunta, kualke síntoma relashoná di Covid 19, nos por tuma kontakto semper ku Departamento di Salubridat Públiko na number di telefòn sero ocho shen sero ocho shen. Si bo tin kualke insertidumbre tambe nan ta disponibel na e number telefòn aki ku ta gratis pa asina bo por hasi kualker pregunta òf tambe trese bo insertidumbrenan seka nan. No keda sin hasié i otro yamada tambe ta si bo ta den karentena keda paden. Bo no tin nada di buska riba kaya pa asina evitá ku nos ta plama e vírus riba Boneiru. Bon, pues esei tambe ta nos update di kasonan di, òf nos sifranan di loke ta Covid 19 na Boneiru i ta trese nos tambe momento pa nos drenta den nos tópiko di awe. Awe nos ta ban papia riba beisbòl. Sí, beisbòl. Bo sa eigentlik deporte den su totalidat ta algu ku tin pa sierto hende ku mi konosé mi no ta komprendí kon ta nan ta asina fanátiko di di deporte òf kon bin deporte ta ta dominá nan bida asina tantu. Ta pone mi kòrda tempu ku mi tabata chikitu, ora kuartu pa ocho bati dies pa ocho bo mester ta na kas, pasobra telenotisia ta kuminsá, anto si bo no wak bo no tin bo no ta bon informá, bo no ta informá di tur loke ku ta pasa i despues ku si bo pèrdè ochor bo a pèrdè e informashon. Pues e mesun sintimentu di ku mi mester tin nan ei ta pasa ku hendenan ku ta asina fanátiko manera Eric nan aki ora ta koe ya metin. Cardenales, toch? Sí, nos ta bai final. Nos ta bai, wawa, mi a bisa bo. Ora Cardenales ta hunga of Real Madrid. E ta asina intenso den e wega. Bon, awe nos ta papia over di beisbòl i e historia real di beisbòl ta e video ku nos ke bai kompartí ku bo awe mainta. Ban chèk'e. Welcome my friends to the first ever playing of a new sport, a sport of my own devising. On this field, two 10-person teams will engage in a battle of... Yes, Keith? Only 18 people here. Two nine-person teams will engage in a battle of strength, speed and strategy. One team will go out onto the field to play defense, while the other team will take turns hitting this ball with a sticky. What are you going to call this game? What else? Sticky McSchnickens. Now your goal, ball thrower, is to get the ball past me two times without my hitting it. Fire when ready. Ah! I didn't know you were going to toss it quite so hard, ball thrower. All right. Okay, that's two past you. So you're done, right? No, no, I, I said three times. No, you said two. I said three. Three strikes and I'm out. I know what I said, shortstop. That's your new name. Shortstop, that's right. Now and forever, forever and ever, shortstop. Shortstop, shortstop, shortstop. yes, all right. Strike three, you're out! No, no, the ball was too low. In order for it to count as a strike, it has to pass through the strike zone. Strike zone. That's right. You know, if you don't get the ball past me between my knees and my titties, It's not a strike, it's a, it's a, it's a non-strike. And you throw me four non-strikes, I can express ticket to first base without my even hitting it. All right, are we ready? Ah! Ah! That also gets me to first base as well. Where you going? Nobody hit it. I stole the base. You weren't looking, so I stole it. You said you could only advance after you hit the ball. Not when you're stealing. That's bullshit. Okay, shortstop. He's moving. Safe. Oh, God dang, I don't know, that was tie. Yes, and tie goes to the runner. Why's that? Because those are the rules of Sticky McSchnickens. That's why. Hey, it's all mine. I've got it. Oh, no, no. No, you can't run. You cannot run. Infield fly rule. In full effect. Por ke no? You're out. Oh, oh, I'm not getting that. You can just run all the way home. A home runner. I need a cold drink. Let's take a five minute stretch and then start the second half. Mr. Doubleday, we're done. But we've only played nine innings. Nine innings is enough. Tell us about Dad's biggest score. Fine. Mista con Adam Sandler a splica e historia real di baseball, nos tin cu conclui cu na Bonaire nos ta para ainda na genesis di e deporte baseball aki. Ah, y si, bo wak e veld. Pero ok, nos tin tambe nos recomendacion di awe cu tur dia di nobo Eric ta logra haña un recomendacion cu tin di haber cu nos topico y akinan sigur wak mi no por keda sin menciona e persona aki. Cheo, bo sa Bo ta mi mati, bo ta mi suacho, pero e pelicula aki, ora mi a wak e trailer mi di esaki ta Cheo te den su igra. Fever Pitch! Mi a wak e. So you don't have a cell phone, a Blackberry, a pager, nothing? No. Well, what if some sudden crisis occurs, like your father has a heart attack or something? My father died two years ago. Oh, I'm sorry. I just found out this morning, so it's been a rough 24 hours. You know, maybe I should get a cell phone. That's a good idea. Lindsay Meeks has never met a guy quite like Ben. All right, Lindsay, so what's the matter with this one? I'm about to turn 2010, and instead of becoming more open and available, I'm becoming less open. All the guys you date are competitive and successful. It's like you're dating yourself. Ding, ding, ding. This guy has got such a good vibe. I really think you've got something here. Me too. Something's not quite right. Robin. There's a reason this Ben guy is still single. I'm really gonna take a chance now. Lindsay, will you go to opening day with me? Yes. She knows he's a fan. Where do the Sox rank in your life? I say Red Sox and breathing. Can you believe this pinhead? She knows he's devoted. This Red Sox thing, it's an obsession. I know, it's just that I hate when it becomes. Oopsie. But she's about to discover They're sending me to Paris to close the deal. And I am taking Vu. just how committed he really is. We're two games out of first with three weeks left, you know, but this is when they need me. When they need you. From 20th Century Fox, Dump him. What? Give him the boot. At what point do you say to yourself, I'm counting on you to be the one, and I have no fallback plan? it's not another woman. It's an entire team. She wants me to give this up? You love the Sox. But have they ever loved you back? Who are you, Dr. Phil? Get out of here. Go, go hit, go swing the bat. Drew Barrymore, Jimmy Fallon, 23 years. You still care about anything you cared about 23 years ago? It's only a game. What did you just say? She said it's it's a crying shame. and start moving towards the door. Fever Pitch. You want to film me, Frank? One, please. Pues ya, ora bo bai beisbòl bo atenshon mester na e bala, sino e tipo di kosnan ei ta pasa bo. Sí, imaginá bo no, un gai a kai na rudia, bo ta kere ta propose bo ku renchi lo gai ta invitá bo pa bai wan wega di Boston Red Sox. Ki lo bo hasi? Ya. Pero ora bo mester sa ken bo a skohe pa ta den relashon kuné. Pero tin mi ta puntra mi mes, bo sa no ta gana nada. Oke, un wega ku un tiki tenshon. E otro nan sintá den stadion ei tin bia nan tin shares den den e team, nan tin invershonnan, dus mi ta komprondé nan a bèt, sa nan sèn ta den wega, pero aki banda nan tambe ta asina fanátiko, dikon? Un hende por splika mi dikon deporte, vooral e beisbòl ta biba i futbòl sin papia mes asina profundo den nos ku ta parse manera mundu tin ku para un ratu paso e wega aki ta bai kuminsá. Mi no ta komprondé. Si ami tin algu asina, no. Bon, mundu por para pa mi yunan so. No un wega beisbòl, esei no. Pero okey, nos ta ei pa duna bo tambe, promé ku nos bai ku un video, promé ku nos bai ku un video, mi ke pa nos pa un ratu ketu pasobra ayera djaweps 21, un 21, tabata e dia kaminda na Kòrsou, nos por bisa e ora sero a yega, e listanan ku ke bai partisipá Na elekshon di diesnuebe di mart próksimo mester a entregá esaki na mi por kòrda e nòmber di e e lugá. Kon yama e lugá ere? Konseho Supremo Elektoral. Konseho Supremo Elektoral ayera nan a bai WTC pa por mantené tambe i kumpli ku e reglanan di distansia sosial i for di e 26, 25 listanan diesshete tin ku bai pre-elekshon i nan kada un mester risibí 789 firma por lo menos pa por partisipá den e elekshon na 19 di mart próksimo. Pues e pre-elekshon ta tuma lugá 30 ku 31 di yanüari próksimo, kaminda 31 di yanüari atardi Konseho Supremo Elektoral lo indiká ta kua ta e listanan ku a logra organisashonnan ku a logra pa bai partisipá na e elekshon di 19 di mart. Próksimo. Nos tambe na Bonaire ki tin un keda pendiente pasobra un bes aki tambe e karchinan di voto pa Tweede Kamer ta kuminsá yega kas. Kòrda chèk na bevolking si bo adrès ta korekto pa bo por bai vota. Eric di sa kaba pa ke ta bai vota. E di ta bai vota pa VVD. Dus Dus awor si nos ke kompartí ku bo un video. I kiko bo ta hasi? Ora bo ta sintá, anto un hende yega serka bo bisa, Mi ta papiando ku mi amiga, el a kaba e yu. Anto, wak su yu, wak kon chuchu su yu ta! Ban wak e. Mom, look at my friend's baby! Oh. She's on the... She's beautiful. Aww, yeah. You had the baby how long ago? Okay, here. No, I was showing mama my friend from Harlem, she had a baby. Look, we're on FaceTime. Oh. Daddy, we're on FaceTime. Oh, man, let me see. Oh, she is so cute. Ooh. Mom. My friend just had a baby. Look how cute. Cute. There's no way possible you think that baby's cute. Oh! Look at Daisy's little sister. What's the matter with my voice? I want FaceTime. Gave birth to a baby girl named Michelle. Isn't she beautiful? Oh. Oh. Oh, what? You're on FaceTime. On FaceTime? Oh, she's, she's beautiful. Beautiful baby. Oh, like a flower. Pues kilo bo hasi? Esun sea. Ay chuchu, ay chuchu. Of bo ta mane a a uh ta ke yu aki. Bo sa ègt, bo ta ègt mira e diferensha di kultura den sierto aspekto. Pero okey, pens'é pasobra ta kosnan ku por pasa. Un hende yega riba bo, ey zeg mi wak mi yu. E e no, einan sí nan a pèrdè nochi, manera nos ta bisa na Papiamentu. Bon, ku esaki tambe a yega momento pa nos presentá bo nos pronóstiko di tempu bálido pa Boneiru pa e wikènt pará nos dilanti aki for di awe 22 di yanüari te ku djasabra 23 di yanüari 2021. Nos tempu, danki na KNMI DC, ta indiká ku E ta okashonalmente nublá i lo keda seku. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 30 grado Celsius i e temperatura mínimo mas o ménos 24 grado Celsius. E bientu ta supla ous i ta moderá te basta fuerte ku forsa kuater te ku sinku. E altura di ola ta aproksimadamente un meter i mei pa dos meter i ta ekivalente na kuater pa seis pia. E altura di ola ta bálido pa laman grandi. Bon! Pues dushi weer y cu e secura cu ta bay bin p'e dianan aki, compara cu weekend pasa, si nos por haci nos kehaceresnan of slash disfruta di e naturalesa cu nos tin na Boneiru. Bon, nos ta bay pa un pausa awor, ora nos bini bek nos tin the man himself, haha, the X-Man bek un djis den awe. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pa curso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building, bo promocionnan na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo vidio pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki, no tin mihó ku Eric Alvarez Production. Pa tur tipo di kabei, Peruvian 100% Human Hair òf kabei pa peña braids, twist, produkto pa kabei i mas, na Fancy and Beauty Affairs Bonaire bo mester ta. Tambe pa sapatu, tas i asesorio hopi bunita. Pasa serka nos i lo bo keda enkantá! Fancy and Beauty Affairs Bonaire ta situá N'e kompleho antes Morfoles. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Si nos ta bek den bo programa di awe riba e djabièrnè aki 22 di januari 2021. I si nos ta bay tin un kòmbersashon ku e shortstop mas konosí, mi ta kere un di esnan mas Exitoso tambe den organisacion di Boston Red Sox pero tambe den MLB completo, orguyo Arubano y tambe un tiki Boneriano. Nos ta bay combersa awe den nos seccion di entrevista a traves di Zoom cu Xander Bogaerts. Xander un feliz mainta y danki y bon bini den awe. Bon dia, bon dia. Danki pa e oportunidad pa por a. duna un tiki bek na e pueblo di Boneiru ku ya semper mi ta tin serka di mi kurason. Ok. Nou, danki na bo tambe pa traha tempu den bo agenda druk pa dedica un tiki tempu na nos. Awor bo ta bisa bo tin Boneiru semper na kurason, dikon? Ki ta e motibu? Ya, bo sa, e nan a lanta den mi den mi puberteit bo por bisa, no? E edatnan mas Ami lo yama na edatnan mas importante, no? Pasobra bo mester di di un pa 12, bo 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 sa hopi pero bo no sa tur kos, pero ta ora bo ta kuminsá bai nos pone mavo, havo, ke tipo kos, einan bo ta kuminsá bira, bo ta kuminsá madurá, anto bo ta kuminsá bira e persona ku bo ke ta tiki tiki. Dus e edat importante na mi a biba na Boneiru, anto ya mi tin hopi amigunan ku ta einan, òf ya nan ta na Hulanda awoki ta studia òf so, òf por ta para bin bèk, pero eseinan ta de edat ku mi e edatnan mas importante, ya mi a biba einan nan dus na yòn. Dus nos sa ku Aruba ta super orguyoso di bo, pero eigenlijk Boneiru tambe por ta orguyoso di tur loke ku bo bin ta hasi. Te ku awor, pasobra nos tambe tin diki simia den esei. Sí, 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 ta ta hopi aña mi a biba einan, ya kuater, e ta ta algo ku nos no a verwagt pa bai biba einan, pero mi mama haña un trabou einan, anto nos tur a bai einan, despues nos a bin bek Aruba, anto ya, asina mi mi bida ta te awoki, pero Boneiru, ya, semper, semper, semper e ta e ta serka di mi kurason, semper. Ok. Awor, ora bo a bin Boneiru tambe un di bo pashonnan ta deporte, nos tur sa ku bo ta un pelotero di Major League pa Boston Red Sox, anto esei tambe bo a praktiká na Boneiru. Ta kuadra? Sí, mi a hunga na Boneiru un par di selekshon. Ya, mi no ta bai, mi no ta bai bisa Boneiru ta den mesun nivel ku ku Aruba òf e otro lugarnan, pero nos a yega basta leu tòg wèl den e selekshon. Pero esei ta den Little League. Den ora nos a kuminsá bai Junior League, Senior League, einan bo ta mira ku e beisbòl a kuminsá kai, e muchanan a kuminsá bira un tiki mas grandi, nan interesnan a kuminsá bai den den otro direkshon. Dus, pa mi futbòl semper ta den number un na Boneiru si. Boneiru ta ta hopi master den futbòl. Ya, mester duna nan nan kredito einan. Dus, ya, nan no ta bon den tur kos, pero futbòl si nan ta nan ta master, pero Ya, beisbòl mi ta kere ta ta un di e opshonnan un poko mas despues pa e hóbennan. Dus, ami semper ta ta beisbòl promé, anto mi ta ta hunga sòftbòl tambe na Boneiru. Si ta un di e dushi tempunan, hunga ku e e gai grandinan. Nos ta tin manera diesinku, dieseis ta hunga kontra hòmber grandi. E e ta ta dushi tempu, hopi dushi. Exactly. Awor, bo ta pensando ku Boneiru ta bon den futbòl, pero no dje bon ei den parti di beisbòl. Komo un persona ku a pasa hopi trayektoria, mi ke trenta hopi di esei pasobra nos a tende bo splik'é hopi bia kaba i si tin hende ku wak nan por google bo pa sa bo bo historia. All over the place. Ki bo ta haña nos falta pa por mehorá? Pasobra talento mi ta mira ku tin sí, pero Kiko ta e motibu ku ainda Boneiru no por yega ku un pelotero den Major League? Esei ta un bon pregunta. Esei bo punt di bista, no? Esei ta un bon pregunta. Bo sa, ya, bo no por, por ta ta algo kultural tambe, no? Manera mi a bisa, e futbòl na Boneiru ta master, hopi hopi muchanan ta lanta, esei esei ta e promé spòrt ku nan konosé. E por ta si nan ta tin usando bogas di einan, nasí einan, biba einan ful nan bida, bo sa nan nan interes lo kambia un tiki, nan lo haña un tiki mas aspirashon, un tiki mas soño pa bira esei, pero por ta ta algo di kultural, no? Nan ta gusta. Pero e e tin di haber ku organisashon, so ora mi wak por ehèmpel Aruba òf Kòrsou, nan tin Organisashonnan ku ta dediká nan mes na kultivá talento, na krea e talento, na forma e persona tantu komo hende pero tambe komo un pelotero. Nos falta esekinan? Mi ta kere ku si, mi ta kere ku si, paso wak e beisbòl, ami ta bisa ku deporte en general bo no por fòrsa un mucha pa hunga. Bo sa, por ta na chikito bo por ey, bo hasi esei pa bo ta den bon kaminda, pa bo no ta mala mucha etcetera, pero Ora e mucha homber cuminsa bay mavo, havo, ke tipo di cosnan ya e ta e ta cuminsa haña su mesun interesnan. Ta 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 keda na e como mucha con leu e ke yega, cuanto cuanto tempo e ke e ke dedica na e deporte. Anto ya, si e tin tur e interesnan mi ta kere mester un organisacion cu ta eynan pa yud'e logra loke e ke logra of yega na unda e ke yega. Dus mi ta kere esey ta un bon punto si cu Mi no sa kon e ta na Bonaire awor aki, pasobra mi tin basta aña sin sin ta biba einan, pero mi sa ku ora mi ta den nan. Ablef? No tin masha kos ku a kambia, lamentablemente. No. Mi tin ku bisa. Esei ta, esei ta un problema hoor. Yes. Laga nos ke un parti den bo bida awor ki bo tin 28 aña, Zander. Bo ta un pelotero profesional for di 2013 bo a subi Major League hunto ku Red Sox ku nan den nan organisashon for di 2009 pues bo tin un trayektoria amplio. Nos bisa ba ba kuminsá fo'i djabou anto ba traha bo kaminda ku esfuerso ku dedikashon i sin kita e parti di talento yega awe na un shortstop rekonosí ku ora un hende bisa Boogie òf X-Men Tur hende sa ta di ken nan ta papia, the number two. Kon bo ta wak bo eksperensia den e organisashon di Boston Red Sox? E ta dushi te ainda, no? Te ainda mi den nan, e ta e organisashon ku a na mi e prome chèns. Mas un par di tryout ku otro teamnan, pero ya Boston ta esun mas serio. E nan a firma ami i mi ruman huntu. Esei ta ke mi mamanan ku mi famianan tabata kier fei prome instante. Bosa tin ora, tin ora hende ta bisa, bosa bo ta laga e wega musu diki fácil, pero kereme no ta fácil, no. E baseball ei, pa bo dal un bala rondó ku un bat rondó, e, e, e no ta fácil. Ke men, m'a, m'a lucha hopi den minor league, aunke ami ta ta un di e esunnan poko bendishoná ku por a pasa un tiki lihé. Pasobra ya, mi vision semper ta ta yega major league, dus semper bai m'a keda ku e mesun vision, m'a keda ku e mesun focus, mi ta un guy ku ta basa di focus, ora mi ke algu mi ta Mi ta determiná pa bai pa bai p'e. Ku mi no yeg'é mes, bo sa, ma mi sa ku mi a laga tur kos, dus ku mi ta por pa mi yega einanan. Dus mi ta kere esei yuda mi hopi den mi den mi karera te awoki. Anto ya, mi a wak hopi gai talentoso ku ku tin mas talento ku mi mes ku no a logra, pasobra nan no tin e e e mentalidat korekto òf nan a bai den kaminda robes. Pero manera mi a bisa, kada un mucha ta sa unda nan ke yega, kon kon leu nan ke yega, anto ta keda na nan. Ok. Kon e reakshon tabata ta di bo na momento ku bo a haña a wòrdu informá ku ey, mi ta bai MLB? Uy, oh, mi ta tungando malo, e tempo mi ta tungando malo. Awo, de, mi no, serio, serio. Bo desaroyo no, Sander. Wa, esei ta ko, esei ta ko di organisashon. Nan sa ki tipo di pelotero bo ta fe chikito, ku bo ta ta ku nan te na grandi, no? Pero Ya, esei m'a bin comprende despues, pasobra mi ta dungando malo, awor ora nan a subi mi, nos ta den cerca pa yega playoff, etcetera, anto nan no ta tin niun gayon. Despues nan a subi mi pa un tiki energia, un tiki bida den e team. Pero ora nan a subi mi, den mi mes mi ta manera, pero mi no ta kere hendenan ki ke gana, pasobra nan lo no subi ami. Pasobra ami no ta, ami no dungando bon awor aki, ke mi ta, ami ta daña so mi por daña e team awor aki. Pero nan sa ki tipo di pelotero bo ta, anto ya, nan ta confia riba esei, no? Anto el a resulta bon. Sí, bo bo a gana um, World Series, toch? Sí, e prome aña, ora m'a subi, nos a gana. Mi ta ta hunga ongeveer, dus no, no dje hopi. Mi, mi ta ta hunga shortstop normalmente, e ora ei pa nan un tiki mas chance, nan kumsa buta mi tercera ku short, anto ya, ora nos yega playoff, e gai no ta ta hungando muchu bon na tercera, e ora ei nan a duna mi un chance. Esei tambe ta un otro storia, paso ami ta banki mi ta ta den playoff, no? Masha dushi, ke mi no tin niun preshon. Ami, ami no por hasi fout, no? Ami no por hasi fout. Awor nan a bota mi den wega, laat un wega, m'a dal un doblete. Awor ora e wega kaba, un di e gainan di ku mi, Ey Zander, prepara pa hunga mayan. Mi di kende sua, bo ta, bo ta loko pasobra ami no ke hunga. E ora ei, e ora ei e manager a pasa banda di mi, a di ku mi, Ey Zander, bin den ofisina. Anto el a bisa mi ku mi ta, mi ta bai hunga mayan. Pero esei ta ta bon di dje tambe, pasobra mi ta yòn. Dus el a na mi full un anochi pa drumi sabiendo cu mañan mi ta hunga. Bo sa con? Pa bo prepara e emocionnan. Correcto, pa mi prepara un tiki. Un stadion cu tanto miles di hende no ta wega. No, anto yong asina, ami, ay no. Ya, na, na cas sinta caba bo ta sinti e vibracion, dus mi por imagina mi con ta. Hera yora, mi ta den yora pasobra mi ta hunga mañan, ay no. Awor aki bo ta un, um, Un persona liber den Clubhouse. Bo por splika nos ke esei ta enserá? Ya, mi tin hopi aña den e organisashon, dus un di e esnan ku tin hopi aña ku te ainda ta ku Boston. Ma wak hopi gainan bin bai, bin bèk. Boston ta un organisashon ku hopi hende ora nan bai nan ta bisa, bo sa kiko, esei ta un organisashon ku no tin hopi asin'ei. Dus nan semper lo ke bin bèk, pero tin ora e no ta e no ta e no ta work out ku e no ta pasa asin'ei. Pero awor ku nos ta den un otro fase di nos team, Nos ta bayendo mas yong, dus hobennan mas yong, nos tin un otro gerente general, dus esun ku ta run e desishonnan grandi, ken ta bin, ken ta bai, etcetera. Dus e ta focus mas riba gainan yong, anto ya, ami ta un di e yòngnan ku tin hopi aña, hopi eksperensia, dus ami ta un di esnan ku tin ku Zorg pa e kos ta kanando drechi, anto tur hende ta hasiendo e kosnan bon, no? Ora ora bo wou mucha hasi un kos malo, dus un di e gainan hasi un kos malo, bai seka nan splika nan, ey, asina ki bo ta hasi esaki ariba, anto kompará ku abou, dus Dus awo e e e awo taba bira big papi? Por ta e ròl ke ta tin si, no? E ròl ke ta tin si, pero e komo persona e ta tin un status hopi grandi, Obviamente, dus con el a, con el a cambia su carera pa haci e Big Papi que ta awoki ta algo increíbel, anto ya, e, e, e ta un di, un di, di shen hende bo ta haña como Big Papi, no? Dus no, mi, mi lo no ke buta mi den su sapato, pero djis e, e, e mesun situacion cu e, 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 e tawata den, dus como lider di e clubhouse, eh, mi ta kere na grandi e, mi tambe a bira asina bo por bisa. Pero e, e ta un ambicion cu bo tabata tin pa a crece yega na, na e posicion cu es nobonan cu ta drenta ta wak The X-Men. Ey, that's Xander! No, no, no. Mi ta kere, mi, mi unico soño ta ta djis yega Major League, no? Dus, dus tur cos cu mi a logra, tin ora mi mes ta sinta bek pensa cu, bo sa, mi, mi no a pensa niun di esakinan, mi no a verwacht niun di e esakinan, pero Mi sa ku semper m'a lucha anto m'a bringa pa pa hasi un bon trabou. Anto wak, si bo ta hunga malu bo no ta bai hunga. Esei ta simpel den e wega di beisbòl aki. Anto e ta un parti di e negoshi. Esun ku ta esun ku ta produsí e ta esun ku ta bai hunga. Ke men nan no tin nan no tin sintimentu pa ey bo sa e ta un bon guy, e ta un bon mucha. Nan por duna bo un dos chèns pero ya, no tin kuenti ey des hopi hopi chèns. Na e momentonan ki den e organisashon bo ta un produkto ku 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 nan Korektamente, korektamente. Nan tin ku saka, nan tin ku saka na invershon. Ku Korektamente. Anto nan hasi un invershon, dus basta ku mi, anto mi sa loke nan ta verwagt di mi, mi sa loke nan ta spera di mi, anto tur dia mi subi vèlt i mi sa ta ta presta mi tin ku presta, mi tin ku Mi tin ku yuda e gainan yòn, dus mi sa e posishon ku mi tin awor ki kompará ku ora mi a subi. Ora mi a djis ora mi a subi na promé mi djis ta kontento pa tei un mucha di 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 un pais den Karibe chikito asina ei un di e pokonan ke mi ta ta djis kontento pa tei pero awor el a bira un tiki mas diferente. Pero kon bo ta deal ku e preshon ei? Pasobra e ta no solamente pa ami presta bon, pero bo tin e e responsabilidat pa karga henter un tim. Tin ora preshon ta mas ku otro, sí, tin ora. Foral manera den playoff. Playoff ta algo ku e fanátikonan bo bo ta bai na e e e kontrinkante su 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 vèlt, anto tur e fanátikonan ta kontra bo, no? Ke men di ora bo ta na na Fenway Park tur ta ku bo. Esei ta dife diferente di preshonnan, pero sabiendo ku Boston ta un organisashon ku gusta gana, nos tur sa esei fo'i fo'i chikito, nan gusta gana, no ta gusta pèrdè. Ami tambe ta meskos, mi no mi no gusta pèrdè. Mi por pera sí, no? Pero mi no gusta. Juist. Dus, bo sa kiko nan ta verwacht, nan expectativanan ta halto semper. Aña pasá ta un aña ku mi sa nan lo no ke pa pasa bek. Pero, pero te ainda mi no a wou hasi niun movimento pa drecha esei, no? Mi no a wou niun movimento. Ke men di... Pero ahora ainda nos ta den off season, dus duna nan tiki tempo. E tempo ta, e tempo ta yegando, e tempo ta yegando. Ken is teken. Bo nomber semper a wordo menciona como un di e mihor shortstopnan den liga grandi. Con Xander ta bin bek cada be pa mantene bo mes na e nivel aki? Bo sa, ma mi ta bai bolbe bisa, ora ora m'a subi na yòn mi no ta ta verwagt nada di esei, mi no ta kier a bira niun di eseinan. Mi djis ta ta kontento ku m'a logra mi soño for chikito, anto ku mi ta den un organisashon ku m'a subi kuné semper, dus esei mi ta ta kontento kuné. Pero mi ta un guy ku ku ora mi sa ku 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 algu ta einanan, dus serka di mi, ni maske kiko pasa mi ta bai purba pa yeg'é òf pa logr'é. Dus ora ta tin hopi papia bo sa bo ta un di e mihor shortstopnan. Mi mi no ta bai ta contento cu esey, mi ta bai ta contento pa bai yega na Correctamente. Dus dus ora mi ambicion anto e e e drive cu mi tin ta ta hopi. Dus cu mi sa cu mi no yeg'e mes, mi ta bai fall un tiki short pero mi ta bai ta basta cerca. Dus eseynan tur a bin despues di tempo, no, despues di tempo. Na paso na yong ora mi a cabi subi mi mentalidad ta ta full otro. Ok, dus e ta constante, keda constante. Dus sí, den e wega aki ta. Anto e nomber ta keda. E sí, consistency. Den e wega aki di baseball ta, ta consistencia ta, ta, ta loke ta manda. Um, Esun ku ta mas konsistente ta esun ku ta hunga mas. Dus ese asina ta, asina ta. Pa e X-Men kua ta bo mihó temporada? Mi mihó temporada, no wak, e te, mihó temporada por ta 2019, por ta 2019, e ultimo añanan mi a kambia komo pelotero, nos haña diferente coaching staffnan, dus Bo sa, bo ta un diferente pensamento, un diferente idea di, di, di cosnan cu, cu, cu nan ta haci diferente compara cu esunnan cu mi ta tin. Pero esey ta mi, mi mihor temporada, pero e, e, esun di mas cu mi ta pensa riba dje hopi ta e team di 2013. Dus esun cu nos a, cu mi a yega subi gana. Ora mi a yega subi gana, mi di, ah, cu un co cu ta pasa frecuente, no? Gamina nunca. Despues nos a bai e, e siguiente dos aña nos a sali di ultimo lugar, lugar mi di ta, ta con esaki ta. Pero yeah. mi ta corre team ei cu nos ta tin, e no ta un team, honestamente no ta ta gran team. Mm. Si bo bai wak e nombernan cu ta ideanan ta no ta ta gran cos, anto pa nos a yega asina leu cu e team ei ta ta hopi gai grandi, dus gainan den nan 30, gainan basta grandi caba, mi ta ta e unico young. Dus mi ta manera ta kon nos hasi esaki ku e team aki. Nos a gana un par di team ku na pa nomber. Juist, juist. Nan ta suppose si bati nos mata. Exactamente, exactamente. Sí. Pero babo mira kiko union di team ta hasi ora tur hende su meta ta riba un direkshon. Kiko nos por verwacht di abo di e temporada ku ta bai bin aki, Zander? Ya, mi ta bai purba di ta di ta e mesun pelotero ku mi ta ta, purba ta konsistente. Manera mi ta bisa, nos tin hopi gainan yòn awor aki, dus mi ta bai purba splika nan ku bo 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 no por hunga bon tur dia. Juist. E e e djis no ta bai. Nos tur kier, nos tur kier. Pasobra mi mes kier, pero bo no ta bo no ta bai hunga bon tur ku e wega aki ta difisil, bo ta bai tin manera bo momento bon, bo momento malo. Pero e importante ta bo momento malo purba minimalisa nan, no? Dus, si bo tin un par di dia malo, purba laga e koe bai di bia. Ke men, ok, un dos dia malo, ok, ban, ban traha, kambia koki bek pa nos kuminsa bai bon. Dus, mi tin ku purba splika nan esei, anto pa nan sa ke beisbòl no ta fásil. Ja. Awor, di bo nòmber, di tur e kamindanan ku bo a yega, di tur e kosnan ku bo a logra, Zander, kon bo ta hasi mantené, manera nos ta bisa na bon papiamentu, dos pia riba tera? Ya, mi ta kere malanta den un famia bon, no, no. Dus mi famia semper ta, ta steun mi ora nan wak mi ta hasi algu ku no ta bon. Nan ta, nan ta bin riba mi di bia, no. Dus nan ta subi mi kaso di bia, manera nan ta bisa. Anto, ya, mi ta gradisí, ya, obviamente mi mama semper ta esun basta strong. Mi no a lanta ku mi tata, dus mi tio ta esun ku a yuda mi den beisbòl. E ta, el a siña ami ku ruman fi chikito. Dus ya, e ta ta bo por bisa un, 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 un father figure pa mi den mi, den mi bida. Anto, ya, mi ta, mi ta morocho ku Jair, no? Dus, mi sa komo ta yama na Boneiru, ohochi of. Ohochi, ata bo sa, ata bo sa. Aha, si, si. Si, dus mi ta ohochi ku, ku, ku Jair. Anto, ya, mi ta kere fo'i chikito semper nos dos ta hasi tur kos hunto. Anto semper nos ta tin e, e, e kompetitivo pa, pasobra nos ta kontra otro, no tur kos nos ke hasi kontra otro, un ke ta mihó ke otro, dus mi ta kere drive ei tambe yuda nos. Ya, e no a yega mesun leu, pero te, te dia djawe e ta un di e, e, esunnan ku semper a steun mi, ku, Ku semper ta ke wak mi bira successful anto e semper ta den mi den mi skina. Hopi hopi great. Awor nos a kuminsá ku e pregunta, anto awor mi ta trese personal na abo, Sander, bo tin idea, proyektonan pensá pa yuda hóbennan na Aruba? Tambe nan mi pusha wak si nos pinga Boneiru den e pa guia nan, yuda nan desaroyá nan talento riba e parti di di beisbòl? Ya, na Aruba obviamente nos tin nos fundacion, mi di ke nos ta haciendo bon trabou kisei, obviamente e covid a el a el a daña hopi cos pa hopi hende, no? Si, corectamente, el a para hopi cos, anto esei ta algo cu nos niun a verwagt, pero manera mi ta bisa semper, Boneiru ta, Boneiru mi kier a bin e aña aki, pero ya, mi no a logra, par di cu a pasa cu mi no a logra, pero si ta pa mi, mi ta bin enan tur aña, dus mi ta kere, mi ta kere, ya. Den un di e temponan aki lo mi bai hasi algu enanan, nos kuminsá algu enanan ku no tin, pero ku tin di haber ku ku beisbòl mayoriamente, no? Ya, mi mi gusta futbòl hopi, pero esei no ta mi kos, anto pero beisbòl Nos si nos mi ta. tin un organisashon den beisbòl. Des laga Si, nos be. papia live tur hende ta tende si a gnei di ku nos mester di un organisashon den beisbòl. Si, beisbòl ta ta. Konta ku Zander pa esei. Ku tur su ekspertisio ku e tin ku e lo por yuda Boneiru. Yuda einan, korekto, korekto. Paso mi, a, ami mes a hunga na Boneiru, anto amo un okupá di gaina ku Mi mes di bo sa e gana aki tin chèns di yega basta leu, pero pa un motibu òf otro por ta nan no ta tin e e e e deseo di yega leu, por ta nan ta ta djis hung'é pa un hòbi òf bo sa kon, pero. Òf nan no a haña e oportunidat korekto. Ko, tambe por, tambe por. Bo sa, scoutnan lo bin mas na Aruba ku na Kòrsou promé nan bai na Boneiru. Exactamente. Paso, ya, asina ta. Kòrsou ta un di e paisnan ku ta, pa dia bo ta haña dos, tres gai ta firma. Hopi, bo komprendé? Na Aruba ta un tiki ménos, pero Boneiru semper ta e último. Dus, mester bin un manera pa esei kambia, anto pa scoutnan bin, nan bin muchanan wak ku, ey, bo sa, nos ta hañando chèns, nos tin chèns ku nos por yega na un kaminda. Ok. Awor, promé ku nos yega, pasobra ami ta komprometé mi mes públikamente pa bisa bo, Zander, si bo tin e ambishon pa hasi algu na Boneiru, lo mi ta willing pa sostené bo den esei, pasobra mi ta mira ku tin hopi talento na Boneiru ku nan tambe meresé di haña un oportunidat manera abo. Pero te na e momento ku esei yega, kiko ta bo konseho na nan? Nan mi kuminsá na nan promé, pasobra nan tin ku bai hasi trabou. Kon nos por, kon nan por kuminsá prepará nan mes For dje wor aki pa si nan tin un soño pa bira un pelotero profesional. Ya, un dje simpelnan, ya, bo ta tene tur ora train tur dia, etcetera, pero ami ta haña ku si bo train, si, ban bisa bo ta na un training, no? Bo ta na un training, ora bo su train a kaba, bo su, bo su tur a train mesun kos, fine, whatever, pero ora bo bai kas, bo ta bo so, ke men bo Bo por tira bala kontra muraya, bo sa kon? Bo por tira bala pa bo mes dale, ke tipo koni. Entonces semper, semper purba hasi un tiki mas. Ora bo ta den gym tambe. Ora bo ta den gym, bo sa kiko bo tin ku hasi, bo ta hasi esei, pero semper purba hasi un par extra mas, anto e ta yuda, e ta yuda. E trabou duru ku bo ta hinka den, e, e, in the long run, na ingles manera nan ta bisa, e, e ta bai yek, e ta bai funshoná, anto Korekto, e ta bai paga, e ta bai paga. Dus, semper purba hasi un tiki extra, paso e trabou duru, bo undefeated, nada por gana esei. Ya, manera bo a bisa rato pasá, konsistensia. Por último, bo konseho na e mayor? Kon e mayor por sostené, guia su yu si esei ta su soño pa bira un poletero profeshonal? Bo sa soporte, soporte. Mi mama semper ta ta bai wak wega, e semper ta ta bai wak training. Par bia nos ta yega dal su windshield kibra mes ku bala, dus e ta e ta duro pero bo sa di par di par di kos ta pasa no ta intencionalmente nos ta hasié pero djis soporte bo sa e mucha e mucha ora ta yong anto e ta hisa kara wak den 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 fanatiko e ta wak su mama ta grita p'e kereme e e ta sinti diferente komo komo mucha paso mi mama no ta ta bia hopi bai selekshon afó ku nos pero e ta ta manda mi tio Pasobra e ta esun ku a siña nos, dus dus kada bia e wak nos, e sa e sa kiko nos mester pa hasi bon òf kiko nos ta hasi fout. Dus semper nos ta wak e nos ta sinti un tiki mas diferente, un tiki mas mihó den nos mes. Dus e mucha ora e wak su mayornan na vèlt kereme e ta bai presta mihó, anto e ta bai ta un sosten grandi pa nan. Ok. Masha, ey, Zander, mi ke gradisi bo masha pa trae tempo pa nos por a kombersa un ratu. I mi ta desea bo hopi éxito. Pa bo motibu mi ta Red Sox awe. Hopi danki, hopi danki. Mi ta traha bo sa toch, pero pa bo motibu ya pa años mi ta Red Sox, no mi ta spera ku bo por keda hopi tempu mas den Red Sox i sigui ta e ehèmpel ku bo ta i e orguyo no solamente di Aruba, pasobra mi por laga esei afó, pero tambe un tiki di nos aki na Boneiru. Hopi danki, danki pa e oportunidat un bia mas. Anto ya, mi ta spera ku un òf dos mucha por tuma e konsehonan, anto nan por bai ku nan pa hopi aña. Thanks, tur kos bon, Sander. Hopi danki, no? Bon. Great. Bon, esei ta e konversashon ku nos a hiba ku pelotero di Major League Baseball pa Red Sox, Boston Red Sox, Xander Bogaerts, the X-Men. Da un di esnan sigur awor aki bo bo por konsider'é e lider di Red Sox awor aki, manera mes a indiká ku ta guiando tur e prospektonan nobo òf e e miembronan nobo di e tim di Red Sox pa den e temporada nobo ku nan ta bai drenta aki saliendo For di komiensonan nos por bisa hopi serka di kas. Hopi bia ora bo wak tipo di hobennan manera esaki e ta leu fo'i kas sin konta mes tur esnan tambe di Kòrsou ku ta profilando tremendamente den Major League i mi ta kere personalmente yega tempu tambe pa Boneiru por tin su pelotero den Major League Baseball. Pues p'esei nos ta bai p'e tambe i tur esnan ku tin e talento no entregá. Osea si e oportunidat no ta yega serka bo, Abo sali bai busk'é, krey'é i manera Zander a trese dilanti, ora training kaba, Abo bai e extra mile ei. Si no ta beisbòl bo bo ta hasi, bo ta hasi futbòl den bo estudio, loke sea ta e e soño asina grandi ku tur hende ta wak bo i pensa kasi inalkansabel ei, bo tin bo tin ku hasi algu ku bo no a hasi ainda òf ku otro no a hasi pa asina bo por yega na dje. Permiti nos bai pa un pausa, ora nos ta bèk nos ta kontinuá den awe. Bèk un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Tap tap, paga fast fast, bo ta tap tap, mi ta tap tap, tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. MC, MC, ta keda bin e kosnan great. Paga ku Bancomático, haña plan malis tambe un bey. Ey, na mi dos tres kos mas bai bai kuné. Un manera nobo, rápido i sigurá, ta di MCB ta. E futuro mes. Paga sin contacto un Tap mes. tap, paga fast fast, Mi bo ta ta tap tap, mi ta tap tap, tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. No lubida, kuater di febrüari, sorteo mei miyon florin! Bon por keda afó, ata bo sa! Ehe! Langs Loterij. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Nos ta bek den bo programa awe riba e djabièrnè aki 22 di yanüari pa nos kompartí ku bo rápidamente asina dos informashon hopi importante ku nos a haña riba retnan sosial. E promé ku direktor tékniko di Real Madrid, Cas Blanco por di kome oy? Cas Blanco nan ta bon. Real Madrid a tèst positif pa covid 19 nada mas i nada ménos ku futbolista Zinedine. Direktor tékniko. Direktor tékniko. Ki mi di anto? Futbolista bo bisa. E director tecnico di, pero en tata futbolista? Antes. Antes, ok. Ex futbolista. Ex futbolista y actual director tecnico di Real Madrid, Zinedine Zidane a test positivo pa Covid 19. Bon, Covid 19 ta keda domina nos bida sigur, mane un hende mane un hende bisa ayera, por tata te banda di binti 23 na ki nos ta bay sali for di e e gara di Covid 19. Biniendo kas tambe un komunikado a kaba di sali un ratu pasá kaminda ta indiká ku for di mañan 23 di yanüari 2021 Hulanda a pone un eksigensia mas pa biaheronan ku ker sali di Hulanda pa bini Boneiru. Esei ta indiká ku e pasaheronan no solamente mester presentá un tèst negativo di PCR, pues di covid 19, pero tambe nan mester presentá un tèst negativo di antigen Test. Awor e cosa ta bai un tiki den area medico cu boso sa cu no ta mi cu no ta mi lado fuerte, pues hecho ta e ta yega na e punto ora mi a cuminsa haci mi investigacionnan un tiki cu awor no ta un test negativo bo mester tin, pero bo mester tin dos test negativo. Dicon ta exigi esaki? Pasobra nos tur sa e situacion actual di covid 19 na Hulanda ta birando. Ku dia pió i pa evitá ku e vírus aki ta bai sigui plama i Boneiru ta bai tin konsekuensianan pa ku esaki, e antigen tèst ta bai duna ta mustra no solamente si òf e PCR tèst ta mustra ku bo no tin covid, pero e antigen tèst negativo ta indiká ku bo no tin e vírus den bo sistema. Pasobra manera ta konosí, bo por hasi un tèst di PCR e ta sali negativo i despues di dos òf tres dia bo por bira tòg positivo pa covid 19. Dus pa pone un punto mas di kòntròle ta introdusí for di mañan 23 di yanüari un antigen tèst negativo tambe na momento ku bo ta biaha di Hulanda pa Boneiru. Pa Boneiru pa Hulanda no ta nesesario pa bai ku un PCR tèst negativo i tampoko un antigen tèst negativo. Pues cu e informe aki tambe nos a yega na final di nos programa di awe, dia 22 di januari 2021. Nos a desea bo for di aki un dushi dushi weekend y spera cu otro siman atrobe bo ta ey pa nos ban comparti un siman carga cu informacion, cu invitadonan di honor pa nos combersa riba tur e diferente topiconan cu nos ta bay tin. Un dushi weekend y te djaluna cu poder di Dios.